Jason ang ngaran. Nung grade 3 pa kami, pirmi ko siya pigaibahan maihi. Pero nitong high school na, dili niya na. Ta yun man daw, pag-abot ko nin state, maila man ko nasakitan. Gusto ko man kuta maggamit ning sandal, nasubugari ako. Paano? Ang siki ko, ang siki ning salampati. Puro kubang. Ang panit ko, bagi pambinadi. Sarig ako sa bukid, kung nasabutan niyo. Oo, kagugulo, pero masakit ang buhay ko. Miss, buda bandara lang ang kaibahan ko. Sabi ngani nin mga barkada ko, kung sila sana sa kamugtakan ko, mainom na daw sinda ning Clorox. Sama ko yun. Ta yun man ta arog sila ninyo, nakahapdos man. Uray ko nang diringawan ang taga-tagaan, lugsong baka. Asin si Jason, asin padako sila pagringaw sakuyang expired na lipstick, expired na paglaom. Hanggang mag-counterclockwise ang ikot ning kinab-an, asin makagibo ako ning galaxy sa langit. Hanggang ang abaka maging lubid, buko para gibohon kong pang-Chinese garter, kundi kaibahan ko sa harawig na pangaturugan. Diyos, maray na banggi otro saindo gabos. Sa ato lang pang chismisan ato, ha. Salamat.